Acá nos encontramos con una camioneta, estamos presurizando. Tenía varias pérdidas. Tenía en el óvulo, tenía, no sé si lo llegan a ver, acá en la unión, acá en la otra unión y acá en la otra unión. Eran los O-ring que estaban perdiendo. Así que bueno, ya lo estamos presurizando y luego ya vamos a cargar el refrigerante o el gas, el que va. Saludos.